Gwnang Rabindra Debbarma, Honorable MDC, bono bo bini asono achukna bai koijao. Aboni ulo chini oro special guest, ar guest of honor, sorry, chini oro guest of honor, borom gwnang Ronel Debbarma phaina tongmani bo kunu karone phaimaliya. Sorry, sorry, chini inaugurator Purno Chandra Jamatia. Aboni ulo chini special guest hisabe borom gwnang Brishaketu phaina tongma bo phaimaliya. Aboni ulo chini borom gwnang Ranjit Debbarma, Honorable Chairman, Poschim Zonal ni, bono bo bini asono achukna bai koijao. Aboni pasapasi chini o Sumili Sub Zonal ni Vice Chairman, borom gwnang Binoy Debbarma, bono bo moncho o thangwi ason grohon khaina bai koijao. Aboni ulo chini Hejamara Sub Zonal ni Aboni ulo chini Hejamara Sub Zonal ni Chairman, borom gwnang Poristud Debbarma, bono bo bini asono phainani bai koijao. Acha. Aboni ulo chini Hejamara Sub Zonal ni Vice Chairman Prasan Debbarma, bono bo moncho phai ason grohon khaina bai koijao. Aboni pasapasi chini Sub Zonal Committee sodosyo ni member, borom gwnang Subraj Debbarma, bono bo ason grohon khaina koijao. Tai chini Sub Zonal Committee ni member, borom gwnang Somor Debbarma, bono bo ason grohon khaina bai koijao. Aboni pasapasi Borkathal Village Committee ni Chairman, bono bo ason grohon khaina bagwi koijao. Tai aboni ulo Rubri Sora Twisani Chairman Priti Lota Mohasoya, bono bo ason grohon khaina koijao. Tarpore borom gwnang Nirmol Debbarma, bishisto somaj sebok, bono bo ason grohon khaina bagwi koijao. Ebong chini tinino pandani inviter chini JDU sir, bono bo ason grohon khaina bagwi koijao.